Katika muda tunasema kwa jina la Yesu. Turu ya pili. Ari umuntu umengo ni sexe feminine cyangwa ni mama cyangwa umukobwa akuze. Kuna mtu utasema ni binti mama au binti mkubwa. Imana igomba kumukiza amazimisa babara amajino like this. Mungu anataka kumponya, anamaliza nyakati anaumia kihapa. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Hallelujah. Shabalema akoy. Mera sobra asha. Hallelujah. Listen, umwanya ariko araboroga. Katika muda anapiga kelele. Ndabona hari igitero gikomeye ku buzima bwiwe. Ninaona palikuwa vita ya nguvu kwa maisha yake. Ariko Imana igomba ikirangize ubu nyene. Lakini Mungu anataka imalize sasa hivi. Icho gitero mbona. Iyo vita ambao naiona. Ndaza kugisigura. Nitaitafsiri. Ariko hariho n'amajambo menshi. Lakini pamo ndani pia maneno mengi. Muri ayo majambo. Katika hayo maneno. Ariko anachika intege. Yuko na katika nguvu. Hamwe. Moja, akumva arambiwe no kubaho. Anasikia anachoka kuishi. Uko mbonye ariko arasenga. Ninaona yuko anaomba. Avuga mana. Anasema Mungu. Ugeza jari. Paka lini? Havaho iki agakurikira iki. Havaho iki agakurikira iki. Ndacha kubihagarika mu izina rya Nakuja kuvisimamisha kwa jina la Yesu. Shabalabara. Listen. Umva. We abajije Imana kugeza jari. Yeye aliuliza Mungu mpaka lini? Imana ivuze kugeza o prophet of Jesus Joshua aza kuvuga. Sema mpaka prophet of Jesus Joshua atakuja kuvirana. Nagomba mbwira umuntu wese afise ico yasavye. Ninataka niambie kila mtu ambaye yuko na chenye aliomba. Ugeze mu bubiko bw'Imana. Unafika kwenye mateso ya Mungu. Amagara meza y'igisagara yabitswe. Mahali ambapo afya njema aho umuriro wo kubohora wabitswe. Mahali ambapo moto kufungua umewekwa. Ikibanza cyo gutabagwa. Mahali ya kuokolewa. Mu izina kwa jina balesha bara akokemia. Amen. Umuntu wese ari ngara heza. Listen. Kila yuko mahali hapa anabarikiwa. Yesu ashimwe. Amen. Uri mwana wa kangahe? Uko mtoto wangapi? Uri mwana wa kane. Uko mtoto wa 4. Okay, guma ngao. Wait, no. Bakia hapo. Please, nanamagaye mwana wa kabiri. Don't joke. Nimwave Mungu atishi. Usinikatishi. Prophecy zikurikira nizo zimwereke egera ngaha gato. Prophecy za kufuata ndo niza kwake. Kubera ko winjiye na indi shwa reka ndakurabira. Maana umeingia hakuna ingine shwa acha nikutizamie. You see? Urabona? Hari abantu badatahura. Kuna watu hawaelewi. Uramurabira gute? Unamtizamia aje? Nyogokuru aho yagiye ku mufumu ngo bamurabire. Nimba umufumu yaramurabiye adafise Imana, jewe nuzuye muhemu yera. Tate yako alienda kwa mfumu eti wamtizamie. Sasa mimi niko kwa Roho Mtakatifu. Shiriganza chibyo hejuru uvuga ngo ndabira nanje. Tia mkono tuseme mtizamie na mimi. Can I bless you? Amen. Hari intambara y'amajambo. Kuna vita ya maneno. Urikura ruha. Uko unachoka. Wasenze Imana ibwira ngo kugeza jari. Uliomba Mungu kamwambia ayo masengesho mbona wayasenze kuwa mbere mwijoro wasenze uri kurarira. Ayo maombi uliomba siku ya kwanza usiku uliomba unalia. Let me do as God give me grace to do it. Reka ndabikora nkuko Imana yamaye ubuntu ko ndabikora. Then uvuga ngo kugeza jari. Ukasema mpaka lini? Haba intambara zo mu muryango. Mpaka vita familia. Hariho intambara y'ubukene. Kuna vita ya umasikini. Hariho icyo ukoze cyose kitagenda neza. Kuna chenye unafanya chote yakiendi sawa. Ugomba ko duhera ku cyayi. Unataka tuanzie kukipi? Kuchingwara. Urakene ko duheza kwanze ngwara. Iyo ngwara imatanye na situation umuro ufise mu buzima ni uri kora kuruhisha nonga. Iyo magonjwa yana iyo ngwara bigomba bihere. Ni muraheza kiwe mu izina rya Yesu. Munabarikiwa kwa jina la Yesu. Amena yino ni nini kuruta amena yino? Amena ya huku. Ingwara magonjwa ni je naifuze. Mimi nimeisema. Igomba ihere na ngorane. Inataka ishi hakuna tatizo. Nakoze papa.
ariko narimvuze lakini nimekuwa na intambara y'amajambo. vita ya maneno. Ubwira Imana haviki hagakurikira iki. Unaambia Mungu panatoka hiki panafuata Intambara hiki. mu muryango, Vita mfamilia, intambara y'amafinance, vita ya kipesa. icyo ukora ko cyose Chenye unagusa eko chote ikibandanye. hakiendelei. The prophet. Kuwa mbere wari kurarira Imana mu masaha yo mwijoro, Siku ya kwanza ulikuwa unamlilia Mungu katika mida ya usiku. wari wambaye impuzu yera, Ulikuwa umevaa Professor. nguo nyeupe. The best, Papa. They got the prophet of Jesus. can I prophesy something? Prophesy. Prophesy. Now in this season, Katika hii Imana season ambwiye vugishwa nk'umwigisha w'ivy'ubuvugishwa. Do it as a Oh, Mungu yes. aliniambia tabiri kama vile mwalimu wa vya unabii. I gonna prophesy in this country. Zovugishwa. Papa. Ngiye gutangura kuvugishwa mu izina rya Yesu Kristo. Ninataka nianze Glory kutabiri kwa to jina la Yesu Jesus. Kristo. Kugeza aho umuntu yapinga ubuvugishwa, Mpaka nyakati mtu alikuwa anapinga agira unabii. isoni zo gupinga ahari video yanjye. Asikie Amen. aibu ya Amen. kupinga mahali kuna video yetu. Can I prophesy again? Ndashobora kuvugishwa Can I prophesy kandi. again? Prophesy. Imana yarumvise ugusenga kwawe. Mungu alisikia kuomba kwako. Umengo ndi mu cyumba, Utasema niko chumbani. ndi mu cyumba. Nikiwa chumbani, Umwe ashoboye gushira igitanda hariya. mmoja anaweza kaweka kitanda kule. Go deeper. Umengo ndaravye icyumba, Natizama chumba, mbonyemo agacouleur. ninaona eko karangi. Umengo twovuga kari proche ya blanc canke Inaweza kuwa karibu ya blanc au but what I need to say, arikicho nshaka kuvuga. ni kuri iki kibambazi mbona umengo haracubutse, umengo hameze nka kene. Ni katika hiki kibambazi panafanana kama vile Advance, advance, palichubuka. Papa. I decree and I declare, Ndavoze natura, as a prophet, as a voice, ngomuvugishwa Yes. ngijwi. in the name of Jesus, Ngizina prophesy. Yesu. Iyo ngwara wari ufise, Iyo magonjwa ulikuwa nayo Iraheze. yanaisha. Amen. ibibazo mazemo igihe Matatizo na Biheze mu izina. yanaisha kwa Yes. jina. amashi menshi cyane ku Mana. Makofi mengi zaidi kwa mama, Mungu. igorore, Jinyoshe mama. iyumvirize. Jisikilize. The prophet is back. Yes. Agarutse. Yiyumvirize. Ajisikilize. Tabenaka agasanga Amen. kibabaye. Oh, yes. Okay, akubwire yumva gute. Akuambia anasikia aje. Oh, yes. My God. Taleba shatabaya. Shiri biganza hejuru uvuga ngo ndahezaga izina rya Yesu. Tia mikono juu useme na bariki jina la Yesu. Hashizwe hejuru. Ashizwe Jesus. Tabalemia. ashizwe hejuru Yumva gute. Prophet avuga yuko yaramaze amezi arenga 3 ababara mu nda agoroye amaboko bitakunda yababara yafite bwinshi ariko avuga yuko yumva bwa bubabare bwaheze yumva ameze neza cyane. Glory to Tatu anasikia maumivu akinyosha mikono anaumia mtumbo lakini anasikia Ayo maumivu mashi yote yo ngaha ari mu ishari. I don't know why. My God.